المؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بحرمة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وصل رسول الله ومهدر مع رسول الله سمنا روح سيدنا مهدنا محمد بن عيسى سمنا روح سيدنا إبراهيم بن محمد بن علي العلوي وسلهم وفريهم ثم إلى الحبيب علي بن عبد الله بن حسين البصري ولينا والدهم وأمواتنا وأموات المسلمين جميعا النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما مشتاقون إلى رؤية جمالك صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم بارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد اللهم صل وسلم عليه يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد اللهم صل وسلم عليه يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق
يا ربي صل على محمد اللهم صل على يا ربي صل على محمد أفضل من بتقى تحقق يا ربي صل على محمد صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وما بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين Hey
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه bagi aja harusnya. Power ada faidah sini. Enggak ada faidah nih. Power ini kita bahas ini. Ya ambil sini. Ini ada yang teh. Ini mana nih teh ambilannya juga. Sampai. Ini kemana ngambil nih? Katakan sini kasih ya. Ada akan sini. Aman TV kan masalah kita. Ya, suratan kamilatan waharat fi haykalin mahmud فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وكرست برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا
محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلي القضاء بانتشار فضله بالقريب والشاسع وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سن اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود من نور ومر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحجته العيون في مجد له بشرا كاملا يزيح الضلالا ومن فوق علم ما قلت له رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله
والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه. ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. Dengan bismillah kami mulakan, alhamdulillah kami sertakan, salawat salam kami haturkan, Nabi keluarga sahabat ikutkan, sekumpul komplek Allah namanya, kitab dan zikir, salawat dibaca, terang cahayanya nyinari majelisnya, tercurah banyak rahmat Tuhannya.
sekumpul mengumpul banyak ulama, kumpul bersama hadir majlisnya seorang guru lautan ilmunya, Syekhona Zaini mimpin berbagai ilmu diajarkannya, segala ilmu fardu ainnya, tauhid dan fiqih juga tasawufnya. Semoga Allah balas jasanya. Duhai guru, ayah kami, engkau mendidik, bimbing roh kami, engkaulah pewaris nabi-nabi, nyebarluaskan sunnahnya Nabi. Jaya sekumpul Allah masyhurkan, berbagai ilmu, berbagai ulama, habaib datangan, berbagai penjuru dunia datangan, maka hadramaut tak ketinggalan. Seorang ulama Allah kompletkan, suaranya merdu, wajahnya tampan, tinggi badannya, indah menawan. Siapa ketemu tunduk dan sopan, musanna rabbah tempat ngajarnya, bermacam ilmu serta wiridnya. Sebagai ulama ikut nabinya, yang Islam padanya amat banyaknya. Beliau terkenal murah hatinya, murah hartanya, sosial hatinya. Setiap tamu dan yang mu'allafnya diberinya duit dengan kasihnya. Masjid Martapura dan pesantrennya ikut menaruh celengan amalnya, hasilnya puas banyak dapatnya, berkah ilmunya, berkah gurunya. Sekumpul masyhur terbanyak muridnya, lebih 10.000 orangnya, terlebih-lebih waktu maulidnya, kompleks sekumpul tak memuatnya. Beliau keturunan Syekh Arsyadnya, Datuk Kelampayan itu masyhurnya. Betapa senang hati datuknya lihat cucunya dengan suksesnya. Pengajian sekumpul membawa berkah, akhirat berkah, dunia pun berkah. Ojek dan taksi, becak pun berkah. Inilah majelis pembawa rahmat. Beliau ulama bukan umara, bahkan umara datang padanya, duduk tersimpuh dengar ta'limnya, bersih politik melulu agama. Beliau terkenal karismatiknya, pejabat negara bahkan presidennya, semuanya datang minta doanya, ngambil berkahnya, dengar nasihatnya. Tugas ulama amat beratnya, bermacam rintangan dihadapinya, segala fitnahan dengkian padanya diterima dengan lapang dadanya. Hidup di dunia jangan heratnya, negerinya bala, negerinya fana. Setiap orang cinta padanya, ada juga orang benci padanya. Rasulullah pun yang paling mulia, ada yang beriman, ada yang kafirnya. Dari Nabi Adam hingga kiamatnya, ada yang suka, ada yang bencinya. Sebelum tiba waktu wafatnya,
komplikasi penyakit Allah mujinya, hatinya sabar terus berobatnya, sakit menambah tinggi pangkatnya, di dalam sakit terus ngajarnya, seolah penyakit tak dirasanya. Inilah hamba Allah mencintainya, tanda Allah cinta disakitkannya. Kini tibalah waktu wafatnya, Rabu malam subuh waktunya, tanggal 5 bulan Rajabnya, samping musalla Raudhah makamnya. Orang yang soleh banyak tandanya, terlebih-lebih waktu wafatnya, manusia banyak datang melawatnya, Allah yang gerakkan geretek hatinya. Guru sekumpul lebih dahsyatnya, jalanan macet dengan totalnya, jalanan penuh dengan manusia, hadir mensolatkan sampai pemakamannya. Semua musuh yang dengki padanya, di hari itu terbelalak matanya. Lihat manusia begitu banyaknya, karena Allah lah yang maha tahunya. Di pagi Rabu hari wafatnya, seperti kilat masyhur kabarnya, langit pun mendung sedih berduka. Hujan gerimis nangis padanya. Di dalam hadis Nabi sabdakan, munafik yang Nabi sifatkan, jika tak sedih ulama wafatan, manusia ya Allah jauhkan. Wahai muslimin dan muslimatnya, paling besar musibah pada agama wafatnya Nabi penutup rasulnya, dan wafat ulama penggantinya. Duhai ayah, guru sekumpul, sungguh doamu Allah kabul. Engkaulah sebab kami di sini berkumpul, di surga berkumpul, dunia berkumpul, surga berkumpul. Kini engkau telah tiada, pandanglah kami senantiasa. Dulu engkau pernah berkata, pandangan guru lebih tajamnya, mau terus dikenang orang cinta dan sayang. Seorang guru lucu periang, pikiran yang kusut menjadi hilang. Engkaulah figur yang Nabi gambarkan, berikan ilmu, berikan amalan, pastilah engkau dikubur nyaman, terima balasan jazaul ihsan. Sebelum wafat engkau sempatkan, berikan kami terbaik amalan, paket Al-Quran yang kau pilihkan. Semoga kami ya Allah berkat abah guru sekumpul diistiqamahkan. Ya Allah lapangkan beliau dalam kuburnya, turunkan rahmatmu ya Allah padanya. Ciumkan beliau bau surganya, semua dosanya hilang dan sirna. Ya Allah kami pun mohon ampunan, dunia dan akhirat mohon diselamatkan. Sekeluargaan, jiran juga teman, husnul khatimah mohon sudahkan. Ya Syekhana
شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي يا شيخنا يا زيني أنت مربي روحي يا شيخنا يا زيني أنت حبيب النبي berkat guru sekumpul kami semua kumpul mohon syafaat Rasul dalam syurga terkumpul ya Syekhana ya Zaini Allah anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi ya barakan maulid habsyi dan maulid al-azabi burdah dalail khairati ya kepala sak negeri ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi ukti beliau masyhurnya kaset sini maulidnya moga foto-fotonya ada di mana-mana ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi beliau disayang semua ulama habaibnya pejabat artis semua datang padanya presiden juga menterinya semua mendatanginya karena Allah yang buka semua geretek hatinya ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi tanda beliau salehnya banyak menyukainya orang baik dan banyak dosa datang ambil berkahnya minta doa dengar nasihatnya semoga Allah ampuni dosanya minta doa dan dengar ta'alimnya semoga Allah berikan taufiqnya ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta murabbi ruhi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi sebelum beliau wafatnya berikan paket Al-Qur'annya ini suatu pertanda kalau beliau
bukan tiada agar kita membaca Al-Quran dan salawatnya. Beliau masih sempat-sempatnya tinggalkan yang terbaiknya. Ya Syekhana ya Zaini anta mumbirane, ya Syekhana ya Zaini anta mumbirane, ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi, ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi. Allah balas jasanya, luaskan alam kuburnya, ciumkan bau syurganya sampai hari kiamatnya. Siapkan surga untuknya, surga Firdaus namanya. Kamu pun ingin bersama ya Allah dengan Nabi dan Aulianya. Ya Syekhana ya Zaini anta billahi, ya Syekhana ya Zaini anta murabbi rohi, ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi, ya Syekhana ya Zaini anta habibun nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa munzu alikat bi hadi durratul makuna wal jawharatul masuna wal qawnu kullu yubsihu wa yumsi fi sururi wa ibtihaj. بقرب زور إشراك هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروج، متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطفت بفاس العبارة مغلنة بكمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بعطر العباد بعطر الفراج بملاقة أشرف البرية وبروزه من عالم الحفاء إلى عالم الزور بعد تنقله في البطون والزهور. فأزهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم بورود هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
فحينا كرباء واضطهاد الحبيب أعلنت السماوات والأرضون فيهن بترحيب وأمطار الوجود الإلهي على أهل الوجود تزج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيج سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت طيناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور فأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضروا عند وضعه أمة تأيس لجنابها المسعود فمشاركة لها في هذا السباق الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فات الوقت الذي رتب الله على وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذهنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ربنا صل على من حل في خير البقاع واسبل الستر علينا يا مجيبا كل
يا مجيبا كلنا طلع البدر علينا من زاوية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق أن كتابت به بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له خلق السب واللفظ المحتوي على المعنى الجزء. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود.
أجملت بوصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عندك الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. من اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرا وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه القيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم
ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنى وصورا، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واقف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأكلنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا يا ربنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang ulun muliakan Bang Said Al-Habib Ibrahim bin Mashurin Al-Idrus yang ada, mohon ampun Bang Laun tak muka di belakang ulun sedin, mohon ampun. Dan yang ulun muliakan Al-Habib Said Muhammad Yusuf Al-Bahasim Sidin dari Basirih, Said Muhammad Yusuf bin Ahmad bin Habib Ahmad Al-Bahasim ini dari Basirih, pada Tuan Sidin kiri Banjarmasin, kalau abang dari Batu Licin. Alhamdulillah kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa di kampung kita ini ada juriat, yaitu keturunan yang mulia junjungan kita Nabi Muhammad SAW, yang mana mungkin saat kita dengan menatap beliau, melihat beliau, kita ingat junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Baiklah, ulun akan membacakan manaqib yang mana sebelumnya ulun menerangkan tentang manaqib inilah sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Mu'az bin Jabal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zikrul anbiya'i minal ibadati wa zikrul salihina kafaratun wa zikrul mauti sadaqatun wa zikrul qabri yuqaribukum minal jannah." Artinya menyebut kisah atau riwayat para nabi adalah ibadah. Sebagaimana tadi kita sudah Maulid Al-Habasyi itu menyebutkan riwayat junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Sebenarnya itu sebuah kisah atau manaqib juga, tapi karena beliau adalah seorang nabi jadi bukan manaqib namanya, namun maulid. Jadi bila kita membaca maulid itu ibadah nilainya, menjadi pahala bagi kita. Di sini menurut hadis Nabi ini yang diuraikan oleh Mu'az bin Jabal. Kita ingin perasaan ibadah itu bukan sekedar duduk di masjid ini saja, namun menjadi buah perilaku kita, baik zahir dan batin kita di rumah tangga, sehingga perilaku kita, akhlak kita mengarah kepada tujuan ibadah. Misalnya ibu-ibu membeli beras atau menukar beras di warung lalu membuat ke dalam padaringan, membuka bismillahirrahmanirrahim karungnya tadi, lalu membuat ke padaringan, karena tumbuh hati kita untuk ibadah lalu berniat di hati dengan doa membuat beras ke padaringan atau tempat beras sambil merunuk bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Muhammad, di dalam hatinya, ya Allah
Mudah-mudahan baras nang kubuat ini ke dalam padaringan ini menjadikan aku untuk kuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang kita makan itu memang niatnya untuk ibadah. Itu kalau perilaku kita sudah mengarah kepada ibadah. Demikian juga kalau membeli baju di pasar, beli baju berniat di hati, mudah-mudahan baju ini ku bawa untuk beribadah, ku bawa untuk sholat, maka jadi ibadahlah apa yang kita beli itu. Itu namanya perilaku kita, hati kita, akhlak kita mengarah kepada ibadah. Demikian juga kita memandang kepada anak-anak kita saat ia tidur atau saat ia makan, hati kita ini selalu ta'alluq, selalu bahwasanya mengingat kepada Allah. Bagaimana saat kita melihat anak kita tidur, melihat anak kita makan, hati kita pun ingat kepada Allah. Ya Allah, mudah-mudahan anak ulun ini menjadi anak nang soleh. Bilanya bebinian menjadi anak nang soleha, itu doa kita. Insya Allah Allah akan mengabulkan doa kita kalau kita mahir di hati itu dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Begitulah. Jadi kita bukan di masjid ini saja untuk beribadah, di rumah tangga kita pun untuk beribadah juga. Jadi tadi sebagai contoh kayak membuat baras tadi berniat mudah-mudahan yang dimakan ini kena dimasak menjadi ibadah, pakaian yang dipakai menjadi ibadah, anak dilihati dipandangi apa menjadi anak nang soleh. Ya Allah, mudahan menjadi anak nang soleh atau solehah. Itu doa kita terus. Jadi hati kita itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memohon walaupun di dalam hati. Karena menurut para ulama ada keterangan bahwasanya orang yang kada mau berdoa baik di mulutnya atau di hatinya adalah orang yang sombong, karena ia merasa mampu, tidak mau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita kayak itu, tapi kita hati kita selalu berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar perilaku dan akhlak kita menuju kepada ibadah. Ada sebuah hadis mungkin pernah dengar juga, bila kita memandang kepada wajah orang tua kita, maka kita ditulis pahala haji yang mabrur, yang diterima. Kadang-kadang kita juga sering melupakan memandang wajah ibu kita, padahal itu ditulis pahala haji yang mabrur. Kalau ke Mekah mungkin biayanya besar, tapi kalau memandang wajah ibu, pahalanya dihitung sama dengan pahala naik haji. Itu sebagianlah. Adapun manaqib ini adalah wa dzikru sholihina kafaratun, menyebut atau mendengarkan kisah orang soleh atau wali Allah ini adalah penebus dosa. Nah, yang malam ini ya kita mudah-mudahan kesalahan kita berkat kita mendengarkan, menghadiri ini diampuni Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita aja. Kalau pian pernah kesekumpul malah mungkin pernah aja waktu membuat nasi itu baik guntung royong di sana, yang orang ribuan membuat nasi, kan nasi bungkus nih. Kadang-kadang hati kita tuh ingat baik waktu membuat akan nasi bungkus, membantu kesekumpul nih Pak, bungkus itu, membuat kayak itu nasi bungkus ini. Hati kita berpandir baik. Ya Allah, ampuni dosa ulan dan dosa ibu bapak ulun yang di rumah yang sudah meninggal, berkat ulun membantu wali pada kita haja. Jadi datang kita ke tempat para aulia ini bukan kita saja yang artinya mendapat keampunan, namun kita pun ingin ibu bapak kita, saudara-saudara kita
mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan anak-anak kita menjadi anak yang soleh soleha. Itu sekedar tujuan daripada manakib. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya. Ada terlalu banyak pola, kalau banyak susah mengingatkannya. Oleh sedikit ini bisa bagaimana mempraktekannya supaya arahan hidup kita tidak tersalah, yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sederhana, mudah-mudahan bisa dipahami. Sekarang ulun memasuki manakib Abah Guru Sekumpul. Ini ulun mohonkan kepada insana ulun lah Guru Wahyudin Nur Sidin membacakan malah ya sekedarnya pian Sidin si guru lah. Beliau ini Guru Wahyudin teh saslama bae ulun di wadah Al Mukarram Kiai Haji Zarkasi Nasri yang ada di Martapura. Ulun saasrama lawan Sidin nah. Aduh ulun buliknya lah gitu. Jadi sekedar kesalahan Sidin kada mau lah, jadi ulun jangan lah. Al-Fatihah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mulin wa ladi sayyidina wa nabina rasuli sallallahu alaihi wasallam wa qadis surab wa sahabah wa qarabah wa tabi'in wa zati ajma'in sami'allahu sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Baghdadi wa Syekh Naqadi Jalani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani wa mana Syekh Muhammad Syekh dari Kalam Bain Al-Banjari wa Syekh Muhammad Fatul Anwar bin Ismail Al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad bin Amin Kutubi Al-Maki wa Syekh Muhammad bin Abdan Bamil Al-Banjari wa Syekh Muhammad Saman bin Mulia, Syekh Muhammad Saman bin Abdul Jalil wa Syekh Abi Muhammad Amin Badali wa Masfuful Al-Banjari wa Sulaim Rahim Allah yaghfiruhu wa yaghfiruhu wa yadu alaina min barakatihim man warahim ulumihim nafatihim wa siyatihim wa karamatihim fi dunya dunya akhirah wa yubariku lana fi auladina wa zuriyatina wa yarzuqna birahum wa zuhum fi hadha zaman ya hafiz ihfazna wa jama'a wal iyal min jamil afati wal ahad wal aziyat wal baliyat Allah qadawal jama'ana hadiyan jama'a rahma wa dhulmi hilman mawsuma wa qadisal amalana wa tawil amalana fi du'afiyah ala hajiniyah wa buniyatin salih wa nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi iqtata qauman li mahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi wa salatu wassalamu ala asrabil anbiya mursalin sayyidina wa maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Dan adalah Abah Guru Sekumpul radhiyallahu itu sewaktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz, yakni yang dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal yang tiada terpuji, sebagaimana diriwayatkan bahwa neneknya radhiyallahu yang bernama Salbiyah pernah dipasani oleh Tuan Guru Zainal Ilmi bahwa di rumahnya ada seorang yang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akak dia, yang tidak lain adalah cucunya sendiri, yaitu Muhammad Zaini radhiyallahu anhu. Dan juga adalah radhiyallahu tidak pernah ia ihtilam, yakni bermimpi yang menjadi bukti cukup umur keluarnya air mani seumur hidup sehingga baliknya radhiyallahu hanya disebabkan umurnya.
yaitu tatkala umurnya radhiyallahu telah mencapai 15 tahun, dan demikian pula ketika radhiyallahu dibawa oleh salah seorang keluarganya untuk menonton film di bioskop, akan tetapi ternyata listriknya padam hingga radhiyallahu anhu tidak jadi melihatnya, dan kemudian daripada itu bioskopnya itu pun runtuh. Dan adalah halnya radhiyallahu di masa itu sudah menampakkan khawariqul adat, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Setengah daripadanya yaitu telah datang kepadanya radhiyallahu seorang kepala gerombolan perampok penganut ilmu sesat, dan adalah ia seorang yang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya, hingga ketika perampok itu bertemu dengan radhiyallahu, maka ia meminta kepadanya agar diluruskan akan etikotnya yang sesat, serta dibimbing oleh abah guru sekumpul radhiyallahu untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan adalah radhiyallahu itu ketika usianya belum mencapai umur balik sering mendapat bisyarah, yakni kabar gembira berupa mimpi yang baik. Diantaranya pada suatu malam Jumat adalah radhiyallahu bermimpi melihat sebuah kapal besar. Pada dinding kapal itu bertulis Safinatul Aulia atau kapal para wali, dan di depan pintu kapal itu telah berdiri seorang penjaga yang berpakaian baju jubah putih. Dan ketika radhiyallahu ingin masuk ke dalam kapal itu, maka ia ditegah oleh penjaga kapal tersebut. Dan adalah mimpinya radhiyallahu itu berulang setiap malam Jumat hingga 3 kali berturut-turut. Dan pada mimpinya yang ketiga itulah ia radhiyallahu dipersilahkan untuk memasuki kapal tersebut hingga bertemu dengan beberapa orang wali Allah. Di antaranya adalah seorang Habib yang bernama Habib Abdullah Barakbah. Mungkin sampai di sini manakibnya. Kita bertahlil, yaitu dipimpin oleh Guru Wahyudinur kepada beliau. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام. حوزنا إلى روح شيخنا ومفتي روحنا أبي محمد النبي وحبيبنا الصدوق، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن
من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. لا
Allah
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا لا حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وصل على روح شيخنا ورب رحمنا أبي محمد من بدل وخاتم ليس قبول وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al wassalahu wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma 'amilna min anwa'il khairati bi fadlika wa judika wa karamika wa sadika fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wa wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa tanaqatan wa taqabbala nuqaddimu malika wa nuhdihi ila hawati sidina rasulillah sabi sab'atil uzma inda batin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam وإلى أنبياء المرسلين ولكل الصحابة والقرباء والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا سيدنا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا المقدم محمد بن علي بعلاوي والحبيب علي عبد الفقيه والحبيب عبد الرحمن السباب والحبيب أبي بكر السكران الحبيب عبد الله عنداروس الأسد والحبيب أبي بكر بن عبد الله عنداروس الأدني والحبيب عمر المنظر والحبيب أبي بكر بن سليم صاحب العنات والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والحبيب علي بن البارات والحبيب عبد الله الرحمن الزكري والحبيب عبد الله بن علوي الحدث والحبيب علي بن محمد بن حسين الهبسي وآل الدارين مسيون من النساء ورجال غلسان لأهلا دارت والحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي والشيخ محمد البصيري والشيخ محمد الأنزب الدمياطي ثم إلى روح سيدنا أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وسيد أحمد الرفاعي الداوي وسيد إبراهيم الدسوقي وسيد إبراهيم الخلوتي وسيد عمر الخلوتي وسيد محمد الخلوتي وسيد مولانا الحبيب محمد بن كريم القاضي على ثاني الزمن المدني والحبيب نو سنغافورة والحبيب حسين مولى الوربة جاكرتا والحبيب أمو أحمد رحمة الله مولانا أنفيل مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن جري كلامبيان والشيخ محمد كتبنا نور بن إسماعيل البنجري والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد البنجري والشيخ سيد محمد أمين كتبي المدوسي محمد سوري
جري والشيخ محمد سمن موليوس محمد سمن بن عبد الجليل وصوص الولي شيخنا ومشينا شيخ أبي محمد أمين بدلي والمذهب في بدلي السكون كل جري ثم الأرواح جميع مشايخنا مسلمين ولديهم وأمتهم وأسوارهم وزوجتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم الأرواح والدينا وأمهاتنا ورحمتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأراهم ولا زائر ولا ذكر لهم أرسلهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداء لهم من النار وفداء لهم من النار من النار وتلهم من النار اللهم وعبدهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تجر فيهم تأخذ على ضر وتأخر كلامنا إلى أجلنا من الدنيا قولنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم احينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واشفنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Amin amin ya Allah. Allahumma shalli ala awwalin Allahumma shalli ala Muhammadin fil akhirin. Wassalamualaikum tabaraka ta'ala an hadatsina hadir Rasulillah ya jemaah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun sebagai mewakili dari kepanitiaan mengucapkan ampun dan maaf seandainya pada acara pada malam ini banyak terdapat kekurangannya, dan kami ucapkan terima kasih kepada segala bantuan